Hola gente, ¿cómo están? Yo estoy bien, les hablo desde España. Mi nombre es Nancy Magali Acevedo Inca. Soy de Bolivia, Cochabamba, Ayopaya, Cami. El objetivo de hablarles antes de hacer una reacción es ponerles en claro el objetivo de este canal. Antes de empezar, les voy a decir, yo no represento a ningún partido, yo no represento a ninguna religión, yo no represento a nadie, me represento a mí misma y a una cultura que es de Bolivia, lo que es el folclore boliviano en sus diferentes versiones, ya sea danza, comida, todo lo que sea típico de nuestro país y de otros países que han ido adaptando a nuestras culturas. Bien, ¿por qué les digo esto? Porque no estoy para pelear con nadie, ni por política, ni por religión, no voy a dar chance a sus comentarios si van a hacer ese tipo de comentarios. Voy a respetar, pero no voy a responder. ¿El por qué? Yo no soy una niña para estar metiéndome en esas discusiones de niños. Yo soy bastante mayor y yo no estoy para eso. Yo estoy aquí para apoyar a nuestros artistas, para apoyar a aquellos nuevos artistas que están empezando. Y ese es el objetivo de este canal, de hacer un grupo grande y luego ir a visitar sus canales de nuestros artistas y suscribirnos y hacerlos crecer. De ese modo van a poder ellos seguir avanzando. Es muy difícil hoy en día ser un artista porque falta su economía para hacer un videoclip o cualquier otra cosa. Segundo, yo no voy a decir la mejor voz o la peor canción o el peor cantante. No, no soy una niña para hacer eso. Hay canales que lo hacen. Respeto. Aquí no estoy para hacer pelear con nadie, porque yo puedo ser fan, super fan de un artista y otro puede ser super fan de otro artista y no estoy para hacer pelear. Estoy aquí para disfrutar de la canción, para disfrutar de la melodía, de su letra y sacar algo de esa letra, porque todas las letras llevan un mensaje. Metafóricas, sí, pero tendríamos que entenderlos bien. Entonces, también decirles, pienso en la igualdad, creo en la igualdad. Si ustedes tienen un pensamiento distinto al mío, lo respeto, pero por favor, aquí no quiero peleas. Qankunapis llaqta masis, imaynakus kakusankichis, noqa parlamusaykichis kay llaqta Españamanta pacha. Imarayku parlamuni? Mana noqa claro saqay munani uj pensamientoyta. Mana kaypichu kasani maqanakunapaq, porque mana noqa representanichu uj partidoman, ni religión, ni imamanpis. Noqa representakuni sapallayman. Imarayku noqa boliviana hina qhawasani videos llaqtanchismanta. Arí. Chantapis uyarinchis imatachus taki, imatachus niy munawanchis chay takiy tukuy ima. Chayta qhawanchis. Mana noqa maqanakuy munanichu ni piwan. Más bien tantakunanchis tiyan juntos rinanchispaq ñawpaqman. Chay kawsay sumaq. Mana noqa wawa hinachu kaypi phullakuy munani, ni nisaqchu kay sumaq haqay sumaq. Mana, chayqa dividillan runata. Mana chaypaqchu noqa kasani. Mana wawitachu kani chayta ruwanaypaq. Hatunña kani. Hatun kaqtiy umachakunay tiyan ñawpaqman rinaypaq. Si qam piensanki kikinta chari, ari. Si qam piensanki mana kikintachu, ari, noqa respetasaq. Pero noqa rogaykiman ama kaymi nimuychu imatapis, porque noqa representakuni noqallaman. Chantapis noqa nini, si kay canal kicharin chayqa qhawananchispaq culturanchista, tradicionanchista, valoresninchista, mikhunata, tukuy ima Boliviamanta. Chantapis apoyanapaq sumaq rinankunapaq artistasninchista. Kaykuna recién artistas lluqsimusanku chaytapis apoyana. Ma apoyaqtinchis mana imapis ma lluqsinqankuchu. Chayraykus tukuy artistas lluqsinku hawaman, exteriorman. Imarayku, porque Boliviapi mana apoyo kanchu. Si noqanchis ma apoyasunchu folcloresninchis chinkanqa. Chay entiendenaykichis tiyan. Entonces, si qan piensanki sumaqta, si qan mana maqanakuy ni chejninakuy munankichu ni piwan, arí, hamuy kayman, ñawpaqman risun. Ya? Chayllani munaykichis, entonces, chantapis si recién qhawamushawanki por primera vez chayqa, noqaypata suti Nancy Magali Acevedo Inca. Noqa kani Cochabambamanta Ayopaya kami. Ya? Chayman kani. Qankuna qhelqemuwankichisman Magui nispalla. Entonces noqa respondemusaykichis sumaq kusisqa qhelqemusaykichis, pero amapuni kayman qhelqemuychischu maqanakunapaq hina, porque chay mana cosachu. Ya? Chayllani munaykichis, chantapis ujta nimunarqani. Antes que me olvide, también quería decir, Ailia, Ailia J, me dijo que Bonnie Lobby vivió mucho tiempo en Puerto Rico. Sí, puedo aceptar porque tiene un flow diferente, pero también puedo decir que es único. Y lo que quiero que entiendan es esto. Si Bonnie Lobby ha vivido en Puerto Rico y ha traído una nueva versión a nuestro país, los puertorriqueños no vienen a nosotros a decir, ah, eso es de nosotros, eso no. Respetan. Nosotros también tenemos que empezar a respetar las costumbres, las tradiciones de otros países. Porque si nosotros respetamos, ellos también van a respetar. Eso no significa que no nos guste una canción o otra canción o cualquier otra cultura. Estamos abiertos, para eso pensamos, abiertos a que nos gusten muchas cosas. A nosotros nos gustan canciones de México, de Estados Unidos, de Francia, de muchos lugares. Pero no por eso ellos, no por eso nosotros peleamos o decimos, o ellos no por eso vienen a decir cuando hay gente que está incursionando en el género rock, pop, rap, trap, en Bolivia, no vienen a decir es de nosotros, no. Ellos dejan, porque saben que es de ellos, saben que es su raíz, de dónde viene, y nosotros también sabemos de dónde viene nuestro folclore. Entonces, también debíamos estar agradecidos de que en todas partes del mundo donde va un boliviano, deja que exprese lo que es, tanto en folclore, tanto en danza, en comida. Porque si fuéramos mente cerrada, no dejaran expresar nada, no se conocería nada de Bolivia. Eso quiero que me entiendan. Es por eso que yo digo, respeten a las culturas que van a nuestro país, que van a, de, no sé, de diferentes culturas van a nuestro país, respeten. Y todo lo que les digo no es porque yo sé, eso es cultura general. Eso se llama cultura general que mucha gente tendría que saber. ¿Por qué? Porque hay que ir avanzando, no quedándonos atrás. Hay que ir avanzando y así nos vamos a llevar bien. Qankunapis llaqtamasis, kay uj chika qhelqemun, Ayla nispa, Boni Lobby Puerto Ricomanta nin, arí, chaypichá wiñakun, pero chaypichá, entonces takin kikincha chay Puerto Rico hina, Puerto Rico man hina chay runas takinku kikin takinman, Boni Lobby. Pero macha Puerto Rico man hamunchu noqanchisman maqanakuq nispa, kikin takin haqaymanta chayta apamun nispa, mana, respetanku. Imarayku pay Boni Lobby único, entonces único chay generompi, chayrayku respetanku, entonces noqanchis respetananchis tiyan waj culturasta. Noqanchisman gustawanchis takiy Mexicomanta, Estados Unidos manta, tukuy ladomanta, Kikillantaq paykuna respetanqanku takisninchista, tukuy imata, entonces respetana tiyan. Chayllani munaykichis, pichus suscribikuy munan, pichus piensan ñawpaqman riyta sin maqanakuy nima, suscribikamuychis ñawpaqman risunchis. ¿Ya? Chantapis apachiy munani saludos Ronalman, Denis, Rodríguez, Paola. Allin p'unchay kachun paykunapaq, tukuy suscribikamunku chaykunapapis, porque ma rikunichu pichus ma rikuchikamuy munankuchu, entonces noqa kusisqa kasani, pero saludos apachiy munani tukuyman. Chayllani munaykichis. Gente, voy a mandar saludos a Ailia, Ronaldo, Denis y Paola y a todos los que se han suscrito. Estoy muy contenta, seguimos creciendo, espero seguir creciendo lo, seguir creciendo lo más pronto posible, porque el objetivo es, ya saben, ya les he comentado cuál es, para hacer pronto lo realidad lo que estoy pensando hacer. Ya luego hay otro, pero ahí ya sí que les va a gustar a todos porque va a ser por el bien de Bolivia, ni siquiera por el mío. Entonces, yo pido ayuda, si ustedes piensan en la igualdad, en ser juntos, crecer como juntos, bienvenidos sean. Aquí vamos a crecer y espero que me entiendan lo que les he dicho, lo que he querido transmitirles. Y hasta al próximo vídeo que voy a reaccionar, que vamos a ver. Y sin más que decirles, que tengan un buen día. Hasta pronto. Qankunatapis, llaqta masis, kaykamalla kachun, waj videokama tinkunakama y ama chinkakuychischu, hamuychis, ama sapay saqawaychischu, ¿ya? Entonces, kaykamalla kachun.